Ntawm no yog Hmoob tej laj tej teb uas mej saib Hmoob ua laj quav vog li no na. Lub sij hawm no yog vas thib 1 lub 12 hli ntuj, txug vas thib 22 ces Hmoob twb noj peb caug lawm. Ntawm tej no yog qos ntoo, Hmoob cog qos ntoo li no na. Qos ntoo hab, pheev no ces yog qos ntoo xwb, ho pheev mej pum cov ntoo kaaj pim saub tim no ces yog ntoo maib xaam na. Cov ntoo maib xaam no kuj ua tau tsooj tau plog zoo kawg nkaus hab. Tsis tas li ntawd, lub cuab sab tim no yog kuj teb lab vog. Lub zog no yog zog Nus Ntoob na. Ntawm no ces yog ntug zog kawg no, ntug zog Nus Ntoob kawg lawm. Txuj kev no yog txuj kev npuab dawm ntxawg danger heev na. Pob zeb w rau es danger heev. Sab ntawm no yog cov tuaj tuaj no ces mus luaj kev no, ntsis kuv thaij cov neeg luaj kev rau mej saib na. Mej saib sab tim no kuj yog ib qho lab ploog tim no yog ib qho hav laj, nqug tsis laib zoo. Yuav coj pab tuab neeg no mus luaj kev kom kev dlus, coj mus luaj tej tsaws tej ntug kev na. Yus yog tus hluas nrab ces yus tau coj cov no mus luaj kev, cov no Nplog hab Hmoob ua ke na. Koj ua ib tug coj lawm koj tau ua tuab quas zoo has luag haj ua tej hauj lwm rau koj. Yog koj tsis ua tuab quas zoo has luag tsis ua tej hauj lwm rau koj na. Mas koj ua ib tug txiv tsev koj tau siv tswv yim rau yam rau cav thiaj quas puj me nyuam hab li yuav yus has. Tsis yog li ntawd mas nyuaj lawm. Koj ua ib tug nais npab no koj tau tswj tej zej tej zog tuab quas zoo na, koj ua puab tej hauj lwm rau koj na. Kev mas ncug pab lug lauj. Cov luaj kev no hluas nkauj los yeej muaj hab, pub hluas los muaj, pub laus los muaj, yawg laus los muaj, pub ntsoj pub ntsuag los tuaj tuaj quas si li na. Luaj kom txog ntawm tus ntswg li koj ntag los. Tshav kub heev na, tshav su ntsig xwb ntag. Ces tau luaj tej kev noj dlub dlub li no es thaum tsaa tsheb lug es hais li pum tom hauv ntej hab kev nkhaus hab pum na. Yog peb tsis luaj dlub dlub ces thaum kev nkhaus ces muaj ib lub lug tom hauv ntej dlub dlub no na. Coj cov kwv tij no tuaj luaj kom dlub dlub ntag, coob li nuav. Hmoob hab Nplog hab Pub Thawj hab lom zem xauv npo lawm.